Hapa duniani sisi wapitaji, makao yetu yako mbinguni. Hapa duniani sisi wapitaji, makao yetu yako mbinguni. Yeah, the greater marriage. Mũtwaano ũla mũnene. Now, yu, we find out in Ephesians chapter 5, nĩtwĩthĩa kana ĩvukunĩ ya Eveso kĩlungu kya 5, Paul comes around, Paulo no kũka, and he talks about a man and his wife again. Aineenea ĩũlũ wa mũndũũme na kĩveti kyake ĩngĩ. Akija akiwa ametoka kabisa. Oka anoete piũ. Unakaa na kumweka koko, everything. Unampea koko. Kuna ile pole ile hesabu, sawa? Unamwambia pole ambazo hazina hesabu. Jiachilie. Amjiachilie. In sickness. Nthĩnĩ wa ũwau. And health. Na ũima wa mwĩĩ. Tutawaona shujaa wa imani walioshinda vita hapa duniani, watakatifu waliopigwa mawe hata kuchomwa, tutawaona kule. Tutawaona shujaa wa imani walioshinda vita hapa duniani, watakatifu.